Arkadaşlar PowerTech markaya fön makinesi sipariş vermiştim. Bir bakalım nasılmış makinamız. Evet. Gayet güzel kutusu. Evet, kutu açılımını yapacağız bugün. Evet, bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi makinamız gelmiş. Evet, kabından çıkardım. Şimdi bunun başlığını da takalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şık gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi her şey tamam. Şimdi bir kablosunu takıp deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Çalışması nasıl falan hepsine bakacağız, verdiği ısı. Fişimize taktık, çalıştıralım bir. Şuradan sıcaklık ayarlamaları yapılıyor. İlk düğmeden. İkinci düğmeden de açılış kapanışını yapıyoruz. En sıcağı alalım. Sıcaklığı falan her şey gayet iyi.